In Turkey, a 6.2 magnitude earthquake strikes near Istanbul, shaking millions and sparking fears of more aftershocks. Hala da sallanıyoruz. Hala da sallanıyor bina. Çok kötü deprem oluyor. Sakin ol, sakin ol. Bu bina sağlam, sakin ol. Bu bina sağlam, sakin ol. Bak bina nasıl sallanıyor bak. Bak bina nasıl sallanıyor.